Ad nfak s teḍsa d nnecraḥa. Voilà. Nnan-ak d yiwen yerza ɣer yiwen udentist dagi di temdint n Tizi Uzzu. Yewweḍ ɣur-s, yenna-yas: "Lli aqemmuc-ik." Udentist-nni yenna-yas i winna: "Lli aqemmuc-ik." Dɣa winna yelli akka aqemmuc-is. Umbeɛd yenna-yas: "Anta lǧiha i tsetteḍ? Anta lǧiha i tsetteḍ?" Netta tura dentiste-nni yebɣa ad as-yini: "Anta lǧiha deg uqemmuc-ik?" Yenna-yas: "Setteɣ restaurant-nni n la gare, rrif n Dda Belɛid." Cukran. S teqsiṭ-agi, taḍsa d nnecraḥa i s ara nfak tadwilt-nneɣ n wass-akini. Ad wen-iniɣ surfet-iyi, d taxfifant cwiya. Dayen. Nɛawen dayen. Tettaḍsam wikini aṭas. Bon. Alors, surfet-iyi kan.